كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, ин ша Аллаху таӀала, мажах лаьцна а, и маж лело важиб ду техь, я суннат ду техь, я и маж дӀаяккха мегий те, ца мегий те. Цунах лаьцна хьахор ду вай тахана, ин ша Аллаху таӀала. إعفاء اللحية من سنن الأنبياء والمرسلين وهديهم. Маж вахъецар, маж ялийтар, иза пайхамарша а, элчарчий а, церан суннаташах а, церан нийсонах ду иза. وقد قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: أولئك الذين هدى الله, уьш бу-кх АллахӀ Дала нийса новкъа тӀе баьхнарш. فبهداهم اقتده, церан нийсонна тӀаьхьа ваза боху вайга АллахӀ. Пайхамарший нийсонна тӀаьхьа даза боху вайга АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа церан нийсонах а, церан суннаташах хилча, маж вахъецар. ТӀаккха АллахӀ Дала вайга элчарш, пайхамарш церан нийсонна тӀаьхьа даза бохуш хилчи, и маж вахъецарна а тӀаьхьа даза дезаш ду-кх вай царна. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أنا أشبه ولد إبراهيم به. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунах уггар, цунна тӀаьхьенах уггара, цунах терниг ша ву-кх боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта аьлла цо кхечу хьадисехь, сахьихь чу хьаделла ду иза, Бухари, Муслим чохь: أما إبراهيم فانظروا إلى صاحبكم. ИбрахӀимах тера мила ву хаа лаахь, шайн накъосте хьажа аьлла. Аьлчи, ша ву-кх цо вуьйцуш верг Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа элча муха хилла, вай элча муха хилла? كان ذا لحية عظيمة. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха маж йолуш хилла иза. ТӀаккха хаьа-кх вайна ИбрахӀим а, Ӏалайхиссалам, иза йоккха маж йолуш хиллийла. Ткъа пайхамарша, элчарчий, уьш шаберш яккхий мажош йолуш, ткъа мажош йолуш хилла бу уьш. ТӀаккха элчарчий, пайхамаршах тардала дезаш дац вай. Иштта Далаилун Нубувва аьлла долу Байхьакъис яздина долу жайнахь хьахийна, ХӀарун, Ӏалайхиссалам, цуьнан сифат дуьйцуш: إنه كان يشبه موسى, Мусах тера вара иза боху. ХӀарун цуьнан ваша, шиъ пайхамар ву-кх и шиъ. وقد جاء في بعض الروايات في حديث الإسراء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى هارون. Цхьацца йолу риваяташкахь деана, элчанна ХӀарун гина аьлла, тӀаккха пхоьалгӀа стигала тӀехь. ТӀаккха цунна куц хӀоттош аьлла: نصف لحيته بيضاء ونصفها سوداء. Цу ХӀарун мажа ах кӀай яра цунна уьш, кӀежъелла, ах Ӏаьржа яра цунна иза. تكاد لحيته تصيب سرته من طولها. Цу ХӀарун пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан мажа дукха еха йолуш, цӀонган тӀе кхаччалц яра иза аьлла. ТӀаккха Ибн Джарир, Ибн Абу Хьатимс шайшин тафсирехь дийцина иза. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала Къуръан чохь ХӀарун а, Мусан юккъахь лелла долу хӀума далош хьахийна, тӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, АллахӀца къамел дан 40 дийнахь эцу лома тӀехь волчу хенахь, Бану Исраил юккъахь ХӀарун витина цо. ТӀаккха эцу хенахь жуьгтий, Бану Исраил уьш эсан Ӏибадат дан буьйлабелла уьш. Деха дийцар ду иза. ТӀаккха Муса юхавеанчул тӀаьхьа иза чӀогӀа оьгӀазвахана, эцу жуьгташа лелош долу хӀума гина. Ша дӀавоьдуш бух ма-биттара ма бац, хӀинца уже Ӏибадат деш хьийзаш бу эсан. ТӀаккха оьгӀазвахана Мусас шен ваши корта хьа а лоцуша, иштта маж тӀера хьалаьцна иза. ХӀарун. Ӏелам наха цигахь тайп-тайпана маьӀна даьккхина, хӀунда лаьцна цо и корта тӀера я маж тӀера хьалацар бахьана хӀун дара. Цхьаболчара Ӏарбоша иштта маж тӀера хьалоцу адам, иштта цунна лерам беш, иштта ду иза аьлла. ТӀаккха цхьаболчара оьгӀазвахана хьалаьцна аьлла. ТӀаккха цхьаболчара сихвелла, иштта хьалаьцна аьлла, тайп-тайпана маьӀнаш даьккхина. Коьртаниг, вайн хӀокху аятехь хьийца лууш дерг хӀун ду? ХӀарунас цуьнга аьлла долу дош ду-кх Мусайга: «يا ابن أم، لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي». ХӀай ненан кӀант, то есть хӀай сан ненан кӀант бохург ду-кх, сан маж а ма лацахь, сан корта а ма лацахь аьлла, иштта аьлла цо. ТӀаккха эцу аятехь билгалдолу вай, цунна хьалаццал маж хилчи, Мусас хьалаццал маж хилчи, ХӀаруни маж йоккха хилий хаьа вайна тӀаккха. Ткъа АллахӀ Дала: «فبهداهم اقتده» боху, церан нийсонан тӀаьхьа даза боху вайга АллахӀа. Цундела элчанаший, пайхамарший, церан суннаташах хилла ду иза маж охьахецар. ТӀаккха и маж дӀаяккхар и нахана девзаш хилла хӀума а дац иза. Хьал джахилия заманахь тӀехьа маж дӀайохуш хилла яц нах. Ибн Къаййимас боху: «ولم يكن حلق اللحى معروفا في زمن الجاهلية إلا عن المجوس». Маж дӀайохуш ю аьлла, джахилия заманахь тӀехьа маж дӀайохуш ю аьлла, нахана юкъахь гӀарадаьлла девзаш хилла хӀума дац иза. Мажус, то цӀарна Ӏибадат деш болу, цаьргара бен деана дац иза. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته بمخالفتهم ونهاهم عن التشبه بهم والتزيي بزيهم. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хилпало е аьлла вайга, царах тар ма ло аьлла, нахью дина вайна. ТӀаккха иштта хилчи хьал, керста наха а охьахоьцуш хилла цу хенахь маж, масалан, жуьгташа а охьахоьцуш хилла маж, тӀаккха Ӏарбоша джахилия заманахь болу Къурайш тайпано охьахоьцуш хилла маж. ХӀунда? ХӀунда аьлча ИбрахӀим динах дисина долчу хӀуманах хилла иза. Вайна хаьа-кх, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан динехь цхьадолу хӀуманаш дисина долу Къурайш, цара лелош хилла иза, цхьадолу цхьацца долу хӀуманаш. Иза дисина долчу ИбрахӀим динах бух дисина долчу хӀуманах хилла и маж, цара лелош хилла и маж. ТӀаккха бусулба нах, тахана керста наха и маж лелийна хилча, ИбрахӀим динах бух дисина дора бохуш, шайн дагахь цу ИбрахӀиман тӀаьхьа догӀу шаьш бохуш лелийна хилчи, вай тӀехь хьакъ дац тӀаккха ИбрахӀиман, массо а Адаман тӀера дуьйна элчанна тӀе кхаччалц хилла болу пайхамаршна тӀаьхьа даза вай тӀехь хьакъ дац тӀаккха? Шайхул-Ислам Ибн Таймияс боху: «يحرم حلق اللحية للأحاديث الصحيحة ولم يبحه أحد». Сахьихь долуш даьхкина хьадисаш ду. Цундела и сахьихь долуш даьхкина долу хьадисаш бахьана долуш мегаш дац иза маж дӀаяккха. Цхьанна Ӏелам стаго магийна а дац иза боху. Иштта боху Къуртубис: «ولا يجوز حلقها ولا نتفها ولا قص الكثير منها». Мегаш дац и маж дӀаяккха, дӀаяша, я и маж ийзош хьаяккха а мегаш дац, я иза маж дукхах долу дакъа дӀахадо йиш яц. Вай билгал доккхур ду, мел ду дӀадаккха мегаш дерг, доцуш дерг. Иштта аьлла Ибн Ӏабдул-Баррс: «ويحرم حلق اللحية ولا يفعله إلا المخنثون من الرجال». Хьарам ду маж дӀаяьккхар, маж дӀаяшар, хьарам ду иза. Тегаршах и маж дӀайошур ма яц, цхьа хӀумма а йоцучу хӀумано бен, муханнас. Иза муьлха лоруш ву Ӏарбойн маттахь? Я стаг ву аьлла стаг воцуш, я зуда ю аьлла зуда а йоцуш, иштта эцу юкъа ма, иштта цхьа лелош ду-кх цара иза. Цо бен маж дӀайошур яц боху цо. Ткъа АллахӀ Дала боху вайга: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шайга деана долуш долу хӀума хьаэца, цо нахью дина долу, ма де аьлла дихкина долу хӀума Ӏаддита. «فاتقوا الله», АллахӀах кхера, «إن الله شديد العقاب», АллахӀ баккъал Ӏазап чӀогӀа долуш ву шуна. وقال سبحانه, иштта АллахӀ Дала боху: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчанна муьтӀахь хилларг, иза АллахӀана муьтӀахь хилла шуна боху. Иштта боху АллахӀа: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Шуна хаза масал дара шуна элчангахь, Делан элчангахь хаза масал дара шуна боху АллахӀ Дала. ТӀаккха элчангахь дац вайн масала, маж вахха хецарехь. Цо ца аьлла вайга, маж вахха хеца мекхаш дӀа дац те? Ткъа маж дӀаяшарехь, хьаьнгара оьцуш ду вай масала, хьан тӀехь дозуш ду вай? Керста наханий, тӀаккха боьхачу наханий, царна тӀехь дозуш ду вай маж дӀаяшаргахь. ТӀаккха бусалба стаг муха хоржур ду? Уггар Делан мостагӀий, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йиъна йолчу нийсонан тӀехь муха хоржур ду цара уьш? «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Кхоьрийла-кх и нах, ларлойла-кх уьш, элчан хилпало еш берш. Ларлойла уьш, шайга фитан кхачарх, я шайга лазаме хила долу Ӏазап кхачарх. Цундела хӀокху аяташкахь билгалдели-кх вайна, элчанна вайн муьтӀахь хила дезаш хилар. Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна суннатах тасадала дезаш хилар. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха маж йолуш, хаза сурт долуш, хаза кеп йолуш хилла ву иза. «والرجال الذين أخذوا كنوز كسرى وقيصر». И къонахий, Кисра, Къайсар хазнаш хьаяьхна хилла болу. «ودانت لهم مشارق الأرض ومغاربها». Малх балехьа а, малх бузехьа а долу латтанаш шайна муьтӀахь хилла болу и къонахий, «ليس فيهم حالق», царна юккъахь ца хилла хьуна маж яьшна цхьа а. Рим, Перси хьаяьккхина болу къонахий, сахьабаш, царна юкъахь цхьа а ца хилла хьуна маж яьшна. АллахӀ Дала боху: «ولقد كرمنا بني آدم». Адам тӀаьхьенна церан лерам бина-кх оха, боху АллахӀ Дала. БагӀавис цхьаболу Ӏелам наха и лерам бара кепашах цхьаъ хьахийна-кх, «الرجال باللحى» аьлла. Къонахий мажошца, АллахӀ Дала мажошца царна яларца лерам бина-кх царна, БагӀавис. Иштта Абу Хьайянас аьлла, иштта Къуртубис аьлла иза. ТӀаккха хьадисашкахь элчано боху вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خالفوا المشركين», мушрик нахана хилпало е. «وفروا اللحى», мажош ваххеца. Хьан элча ву-кх хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш, мажош ваххеца. «وأحفوا الشوارب», мекхаш дӀа а даха. Иштта аьлла элчано: «انهكوا الشوارب وأعفوا اللحى», мекхаш дӀадаха, мажош ваххеца. Иштта аьлла элчано: «جزوا الشوارب», мекхаш дӀадац те, «وأرخوا اللحى», мажош ваххеца, «خالفوا المجوس», цӀарна Ӏибадат деш болчарна хилпало е. «عشر من الفطرة», 10 хӀума фитратах ду-кх, АллахӀ Дала вайна чудиллина, вай адам хьакхоьллина долчу хӀуманах ду-кх, адам эцу хӀуманна тӀехь хьакхоьллина долчух ду-кх, «قص الشارب», мекх дӀадаккхар, «وإعفاء اللحية», маж ваххецар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омар дина-кх вайга. Элчано дина долу амар иза ваджиб ду, нагахь санна кхин далил да а деана, цо иза ваджиб яр дӀахьовзош дацахь. Кхин цхьа а далил дац вайна деана, маж дӀаяша мега аьлла. ТӀаккха и маж лелор хӀоранна тӀехь ваджиб долуш ду иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш а аьлла вайга, и лелае аьлла, маж ваххеца аьлла, омар дина вайга. Иштта ша Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и маж лела а йина. «كان رسول الله كثير شعر اللحية», боху Джабир бин Аби Сумрас. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маж чӀогӀа йоккха йолуш вара иза. «كث اللحية» аьлла деана, «عظيم اللحية» аьлла деана. Маж чӀогӀа инзаре йоккха яра цуьнан бохуш. Хаббаб бин Аратте хаьттинчу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа ламазехь а, тӀаккха малхбуза ламазехь а доьшарий цо, Къуръан доьшарий цо, масалан, аьлча, цо элира, доьшара цо аьлла. Цуьнга элира тӀаккха: «Хьуна муха хаьара цо и доьший?» قال, цо аьлла: «باضطراب لحيته». Цуьнан маж лестарца. Хьалхахь лаьтташ волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо бат хьийъеш, цо бет меттах йоккхуш, маж йоккха йолу маж Элчан меттах йолуш хилла. ТӀехьара волчунна, тӀехьара лаьтташ волчунна дӀахьаьжча ган а гуш и метта хиларш. Оццул йоккха маж хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хаарх тхуна, элчано цхьаъ доьший, элира цо. Иза элчан суннат ду-кх хьуна, хӀай лераме бусалба ваша. Хьуна тӀедиллина важиб долуш. ТӀаккха вай виъ халиф, уьш муха хилла техьа, церан мажош муха хилла техьа? Табакъатул Кубра аьллачу жайнахь Ибн СаӀдо баха: Ӏаишато дийцира шен ден сифат дуьйцуш Абу Бакр, радияллаху Ӏанху: «كان رجل أبيض نحيف خفيف العارضين». Абу Бакр кӀай вара иза, юьхь сифат шен кӀай долуш. ГӀийла а вара иза. Беснеш тӀехь иштта дехьа-сехьа маж гӀийла йолуш вара иза. И шен гӀийла хьалаяьлла йолу маж, стом маж яцара цунна, цхьа йоккха маж яцара цунна, гӀийла йолура цунна маж. Иштта ша хьалаяьлла йолу мажош юьтуш хилла цара. ТӀе бритваш хьоькхуш дӀайохуш ца хилла. Иштта Ӏумар бин Хаттаби сифат дуьйцуш аьлла: «في عارضه خفة». Цунна дехьа-сехьа маж хьалаяларехь кӀезиг яра цунна и маж хьалайолуш йолу. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, цунна сифат дуьйцуш аьлла Ибн СаӀда шен Табакъат чохь: «أنه كان كبير اللحية», йоккха маж йолуш вара иза аьлла. Иштта Ӏели, радияллаху Ӏанху, цунна сифат дуьйцуш аьлла: «أنه كان ضخم اللحية», маж шен йоккха йолуш вара иза аьлла. ШаӀбис боху: «رأيت عليا أبيض اللحية، ما رأيت أعظم لحية منه». Ӏели гира шена, йоккха кӀай маж яра цунна. Цул йоккха маж йолуш цхьа а гина ма вацара шена аьлла. Иштта Сифату Сафва олуш долчу жайнахь аьлла: «كثير الشعر عظيم اللحية». Шен мас дукха йолуш, тӀаккха маж дукха йоккха йолуш вара Ӏали, радияллаху Ӏанху. Иштта хилла хьуна виъ халиф, ялсаманеца кхаъ баьккхина волу. Элчано ма боху вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». Шуна тӀехь ду шуна сан суннатан, сан суннатах тасадала а, иштта виъ халиф нийсонан тӀехь волу церан суннатах тасабалар а. «عضوا عليها بالنواجذ». بالنواجذ, шайн кхелашца эцу суннатах тасалолаш. «وإياكم ومحدثات الأمور», шу ларлолаш керла юкъе даьхна долчу хӀуманах. «فإن كل محدثة بدعة», хӀора керла юкъе даьхкина долу динехь хӀума иза бидӀат ду шуна. Цундела Ӏелам наха боху вайга, и маж дӀаяккхар, и маж дӀаяшар, иза хьарам ду, иза мегаш дац. Абу Хьанифа мазхӀабехь боху Ибн Ӏабидин, Хьашияту Ибн Ӏабидин аьлла жайнахь: «يحرم على الرجل قطع لحيته». Хьарам ду стагана маж шен дӀахаде. Малики мазхӀабехь боху, тӀаккха Ибн Ӏабдул-Баррас боху: «يحرم حلق اللحية», маж дӀаяша хьарам ду. Иштта аьлла: «ويؤدب فاعل ذلك». И маж дӀайошуш волу стаг, цунна таӀзар дийр ду, гӀиллакх Ӏамош цунна. Хьашияту Дасукъи аьлла долчу жайнахь боху. Иштта ШафиӀи мазхӀабехь болчу цхьаболу Ӏелам наха аьлла, Тухьфатул Минхаж би Шархьил Минхаж аьлла долчу жайнахь цига хьашият тӀехь боху. ТӀаккха Ибн РифӀас боху: «إن الشافعي قد نص في الأم على تحريم حلق اللحية». ШафиӀис шен дашнашца аьлла, Умм олуш долчу шен жайнахь маж дӀаяшар хьарам ду аьлла. Хьанбали мазхӀабехь иштта аьлла, ГӀизаул Албаб аьлла жайнахь: «المعتمد في المذهب حرمة حلق اللحية». МазхӀабехь чӀогӀа дерг ду-кх маж дӀаяшар иза хьарам хилар аьлла. Цундела и маж дӀаяшар мазхӀабашкахь билгалдаьхна иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар. Ткъа бусулба стаг и маж дӀаяша цхьа мега аьлчи а даже, и хьарам дац бохуш цхьа ваьлчи а, элчан тӀаьхьа даза дезаш дац вай. Элчано хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мажош ваха хеца, мекхаш дӀадац те бохуш хилча. Ткъа элча вац вай тӀаьхьа даза дезаш верг. Хьан хӀу баьхчи, виъ халиф, церан мажош иштта хилча. Сахьабашна юкъахь маж дӀаеш стаг хилла ма вац. ТӀаккха и маж цу тӀера цхьа а дакъа дӀадаккха йиш йолуш ду техьа я дац техьа аьлча. Цигахь Ӏелим наха цхьаболчара маж охьахеца еза аьлла. Вообще дӀаяккха мегар дац аьлла, цхьа инзаре чӀогӀа цхьа яхь хилла, цхьа ирча яьлла хьал дацахь. Амма цхьаболу Ӏелим наха, иза маж ахь куьйга хьалаьцна, масалан, буйна хьалоцу-кх ахь маж, эцу буйнал сов яьлларг дӀаяккха магийна цара. ТӀаккха и магор бахьана хӀун ду? Цхьаболу сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара иштта и хӀума дина. Ибн Ӏумарса, Ӏабдуллах бин Ӏумар, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьавазар чӀогӀа хилла цунна. Цо а дӀаеш а, астагӀфируллахӀ, дӀаеш аьлча, куьйга хьа а лаьцна, иза куьйгал сов яьлла йолуш, я буйнал сов яьлла йолу маж дӀахадийна цо. Иштта кхин а цхьаболу Ӏелим наха, иштта цхьаболу кхин а сахьабаша дина иза. Ибн Ӏумарера хьадийцина: أنه فعل ذلك برجل، ومن طريق أبي هريرة أنه فعله. То есть Ибн Ӏумарса а дина иза цхьана стагаца, цунна маж дӀа а яь, иштта дӀахадий аьлла. Ткъа ша дӀахадийна а деана цуьнгара, иштта Абу ХӀурайрера а деана боху. ТӀаккха Ӏелим наха, цхьаболчу Ӏелим наха аьлла, масалан: اللحية عندنا طولها بقدر القبضة. ХӀинца маж яхъялийтар бохуш дерг тхойна гергахь и мел ду хьуна аьлчи, буйна хьалаццал ду аьлла. وما زاد وراء ذلك يجب قطعه. Цул сов яьлларг дӀаяккхар важиб ду аьлла цхьаболу Ӏелим наха. Цхьаболчара иза мелхо а, Нававис цара, масалан, охьахеца еза боху маж. Охьахеца еза иза боху, цхьа а цу тӀера хӀума дӀа а ца йоккхуш. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха, вай ма-аллара, ахь маж хьалаьцчи, и дӀаяккха, ахь, масалан, буйна хьалаьцча маж, иза буйнал сов яьлларг ярий, и дӀаяккха мегаш ду аьлла, делахь охьахецар гӀоле ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара: لا يكره أخذ ما زاد على القبضة боху. И ахь хьалаьцчул тӀаьхьа, буйна хьалаьцна дӀаяьккхина йолу маж ярий, буйнал сов яьлларг, и дӀаяккха макрухӀ дац иза боху, нежелательно дац хьуна цигахь боху, дӀаяккха мегаш ду хьуна боху. Ӏала куллин, цигахь Ӏелим нахана юкъахь ихтилаф ю иза. Цхьаболчара маж дӀаяккха, иштта буйнал хьалаьцча дӀаяккха мегар дац аьлла, цхьаболчара иза дӀаяккха мегар ду аьлла, буйнал хьалаьцча сов яьлларг. И мегаш хиларра иза чӀогӀа ду, хӀунда аьлча Ибн Ӏумарра, радияллаху Ӏанху, сахьаби ву, сахьабичу и хьадис хьаделларг ву иза. Цундела и элчано маж охьахеца аьлчи, цунах муха кхетта Ибн Ӏумарра, оццул охьахецчи кхачам бу аьлла кхетта иза. ТӀаккха цхьаболчу наха олу иза именно хьаж дечу хенахь хилла иза аьлла. ТӀаккха Ибн Хьаджарс, тӀаккха цхьаболу Ӏелим наха аьлла, хьаж деш, хьаж доцуш башхалла яц цигахь аьлла. Иштта, вуьшта мегаш ду иза аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏабдул-Баррс боху: وفي أخذ ابن عمر من آخر لحيته في الحج دليل على جواز الأخذ من اللحية في غير الحج. ТӀаккха хьаьжжахь Ибн Ӏумарс ша хьаж дечу хенахь, шен буй хьа а лаьцна, иза буйнал сов яьлла маж дӀаяккхарра, иза цо гойту хьуна мегаш хиларра, хьаж доцчехьа иштта буйна хьалаьцчи буйнал сов яьлларг дӀаяккха мегаш хилар аьлла. ТӀаккха Хьасанул Басрис, тӀаккха цхьаболу иштта Мухьаммад бин Сиринс жимма шайн маж дӀахадош хилла аьлла деана. То есть хьалаьцчул тӀаьхьа, буйна хьалаьцчи сов яьлла йолу маж. Амма цул тӀаьхьа, цул, масалан, иза буйна хьалаццал кхин а лекха, масалан, я кхин а яккхий дӀахедош ца хилла цара маж. Иза цаьргара деана дац, цара, масалан, цхьа кӀеззиг маж юьтуш дӀахедош хиллера я дӀалоргуш хиллера аьлла, иза деана дац цаьргара. Деанарг хӀун ду? Иза хьалаьцчи маж, и маж хьалаьцча сов яьлла йолу хӀума ярий, Иза буйнал сов яьллиг яра, иза дӀаяккха мега аьлла. И мегаш хилар иза чӀогӀа ду. Цхьаболу Ӏелимнаха, вай ма-аллара, иза мага ца динехь а, делахь и мегаш хилар иза чӀогӀа ду. ТӀаккха и мегаш хилар чӀогӀа хӀунда ду? ХӀунда аьлча Ӏелимнаха и хьадис хьаделла волуш волу сахьаби иштта кхетта цунах: мажа ваха хетац аьлча, иза оццул ваха хетча кхачам бу аьлла, буйна хьалаццал хилча, цул сов яьллиг дӀаяккха мегаш хилар. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏумарс иза дина. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏумар вайна хаьа сахьаби ву иза. ТӀаккха сахьабичо и хӀума дича хьадис хьаделларг ву иза. ТӀаккха и гӀуллакх цо дан а дина, и гӀуллакх цо дина хилар гӀарадаьлла а ду иза нахана юккъахь. ХӀунда аьлча хьадисашкахь, масалан, цуьнгара хьаделла а ду иза вайна. ТӀаккха цхьаммо а цунна инкарло а ца йина оцу хӀумангахь. ХӀан-хӀа, иштта мегаш дац, и ма де аьлла, инкарло а ца йина. А вайна хаьа сахьабаша цул кӀезиг долчу хӀуманна тӀехь а цхьа жимма хӀума даьлча инкарло еш ю. ТӀаккха и мегаш хӀума ца хиллехьара, цуьнга инкарло йийр яра цигахь. Иштта ИбрахӀимун НахаӀис боху: «أنهم كانوا يحبون أن يعفوا اللحى إلا في حج أو عمرة». Шайн мажош вахъецар дезара царна, то есть сахьабашна. Мажош еха хилийта лаьара царна, хьаьж, Ӏумрат и ши меттиг йиссалц. То есть цигахь дӀаяцйора цара аьлла. ТӀаккха хьаьжехь, Ӏумратехь дӀаяккха мегаш хилчи, тӀаккха غير ممتنع, وفي غيرهما غير ممتنع боху. И шиъ доцучехь, хьаьж, Ӏумрат доцучехь, кхечанхьа дӀаяккха мегаш хилар а, буйнал хьалаьцча сов яьллиг, иза а мегаш хиларна тӀегойту цо, тӀенисво вай боху цо. Иштта хьал ду, тӀаккха стаго шена ма-луъу вахъеца йиш ю иза. И маж цхьа гуттар чӀогӀа цхьа голлал ваха кхаччалц, иштта цхьа дукха инзаре чӀогӀа елахь, тӀаккха-м дӀаяккха еза цо, адамийн нехан нормально маж санна. Шена лаахь, масалан, и буй хьалаьцча, иза буйнал сов яьллиг, и маж дӀаяккха мега цунна. Шена лаахь, иза буйнал сов яьлча, масалан, цӀонга тӀе кхаччалц хуьлу иза, я накхана тӀе кхаччалц хуьлу иза, ваха яхийта мега цунна и маж. Коьртаниг, иза буйнал кӀезиг цо дӀа ца хедийчхьана иза. Цхьаболчу наха лезвеш хьоькхуш, субхьаналлахӀ, тахана вай хӀинца мел дийцина, кхачам бу-кх бусулба стагана и маж вахъеца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла боьршачу нахана, зударех терлуш болу. Ткъа уггар чӀогӀа зударех тарвалар ду тахана маж хьаькхина дӀаяккхар. Зударий санна, масалан, иза юьхь йина лелар. Зударий чо болуш бац. Хьуна АллахӀ Дала и чо бала меттиг елла, и батт елла хьуна, маж елла хьуна. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха тафсирехь даладина, АллахӀа ша бохуш хилча, бану Адами, Адам тӀаьхьенан, Адам берашна ша лерам бина аьлча, цхьаболу Ӏелимнаха муха тафсир даьккхина, царна маж яларца. ТӀаккха АллахӀ Дала хьайна дина долу дика тӀе лезвий хьокхуш дӀадоккхуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавазар тӀе лезвий хьокхуш дӀадоккхуш, хьанах тарлуш доккхуш ду хьан иза? Керста нахий ду, боьха нахий, царах тарлуш дӀайоккхуш ю бусулба стаг маж. ТӀаккха иза шен даг чохь Элча везар доцучунна кхачам бу-кх иза, и маж вахъеца а. ТӀаккха и маж лелае. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а хуьлу хоьттуш дукха хьолахь, и маж лелийча кхерам балахь, масалан, верна кхерам балахь, цунна цхьа чӀогӀа, масалан, дӀа а вигина, цхьа иштта хӀума хила кхерам балахь, тӀаккха хӀун дан деза аьлча? ТӀаккха цигахь Ӏелимнаха стагана бакъо елла. Нагахь санна хьо волчу меттехь йоккха маж лелийча, вуьтуш вацахь, вуьйш валахь, цхьа йоцу цӀе тӀе а кхоьллина, масалан, цхьа ницкъ беш валахь, чувуллуш валахь, иза икрах хила герга долчу хӀуманах ду и стагана. Цундела цара боху, нагахь санна йоккха лелийча хьо вуьтуш вацахь, эцу махкахь лелош болчу наха санна лелае и маж, масалан. Жимма дӀаяцйай, масалан. Жимма дӀаяцйича цара вуьтуш вуй, тӀаккха жимма дӀаяцйай лелае. И маца ду, нагахь санна баккъал действительно цхьа кхерам болуш долчу хьолехь ду. Амма стаг паргӀат а волуш, шен до болх ца карабой, тӀаккха нах сох нийса ца кхетий, баккхийчара бехк боккхий, иза цхьа а бехказлонаш йолуш дац, иза цхьа а бух болуш хӀуманаш дац. Ткъа АллахӀ Дала цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадаза а пурба лойла вайна, ийман лойла вайна. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.